Киирдэ аһа. Чэ, уасылла коллектив, күндү быһа биир көрөөччүлэр, күндү Яндекс Телемост иһигэр баар коллегаларбыт. Чэ, дьоруйдан хаалыаххайын. Биһиги Тыаллаахха дьиэгэ отчуотубуппут. Бу бу төрдүс төрдүс сылбытын биһиги бу онлайн ситиминэн отчуоттубут культуралар. Төрдүү үгэстээхпит. Ол иһин эмиэ отчуоттубут. Ситини дьиэбэр Тыаллаахха туох үлэ-хамнас буолбута. Онтон улаана ыйытыылары баҕа санаалары Миэхэ ула Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрэ бары киирэн олорор буолуохтаахпыт. Уонна Мустааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ бары олороллор. Билигин буоллаҕына телевизорга баар Көстөр. Яндекс Телемост ютубунан буолла. Эһиги коллегалар туох буолуохтаах? Коллективный олорор буолуохтаах. Баһаалыста биир тугунан киирин, коллективтан биир телефонунан киирин Спасибо. Демонстрация. Галереялар киэҥ. Туох көстөр да? Телемостка бар дьоҥҥо слайда көстөр да? Көстөр. Хойутаан оҕус киирбиттэр. Хойутаан оҕус киирбит дьон баал звукутун араарарын диэ диэммин диэм Ааспыт ааспыт сылга Российскай Федерацияҕа культура нэһилиэстибэтин сыла Саха эригэр уонна Тааттаҕа Ийэ сыла буолан ааста. Уонна билэҕит Саха АССР төрүттэммитэ 100 сыла, Таатта улууһа төрүттэммитэ 110 сылын бэлиэтээммит. Оннук бу хас биирдии хайысхаларынан хамыыһыйа тэрийэн үлэлээн кэллибит. Биһиэхэ Таатталарга ытык дьоммут үбүлүөйдэрэ сыллата эргийэллэр, ол эбэтэр былырыын 2 кыаллаахха саха литературатын төрүттээччитэ Алексей Алексеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй 195 сыла, хомус аҕата Лука Николаевич Томнин төрөөбүтэ 105 сыла, Бэрт чарааһын төрөөбүтэ 120 сыла уонна Иван Александрович Аргунов төрөөбүтэ 100 сыла. Бу ытык дьоммутугар анаан тэрээһиннэри ыыттыбыт, барыта былааннаах үлэнэн, Дьокуускайынан, нэһилиэктэрбитинэн уонна МВК-нан төһө кыалларынан киэҥ дарааһыннаах үлэни ыыттыбыт. Онон эмиэ улахан киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан кыайыы кыратык тохтуохтаах, ол эбэтэр төрөөбүт күнүгэр кулун тутар 16 күнүгэр бастакы президеммит Михаил Кимович Николаев Хаҥаласка Барашка төрөөбүт дойдутугар Хачыкаакка симпозиум диэн тэрийбитэ. Ол онно үчүгэй кэпсэтиилэр буолан баран бу 5 сылы Өксөкүлээх Өлөксөй сылынан саха эригэр бу манна күүстээх үлэ ыытарга диэн быһаарыныы ылыммыттара. Ол түмүгэр Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт дьаһалга илии баттаабыта. Аны бу 5 сыл Өксөкүлээх Өлөксөй 150 сылыгар дылы анал үлэ-хамнас тиһигин быспакка республика үрдүнэн барыахтаах. Онтон биһиги төрөөбүт күнү 16 чыылаҕа кини аатын сүгэр туох культура норуоттар моҕолорууларын дьиэтигэр ДК Кулаковского диэн норуокка биллэринэн онно киирэммит улахан концертнай программа таабыппыт, выставка оҥорбуппут, улахан үлэ буолбута диэммит этэбит. Онтон Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылыгар төрөөбүт дойдуларыгар Таатта улууһугар. Дьохсоҕоҥҥо норуоттар иккэрдилэринээҕи улахан оҕолор ыһыахтара улааппыт сиригэр Кыйыга 9 сааһыгар олорбут сиригэр ол үрдэ үчүгэй сквер, памятник уонна Чычымахха төрөөбүт сиригэр Чычымахха Ылы барыта биһиги уҥуоҕа сүгүрүйүү таҕалаабыт Москва куорат. Москва куоракка Даниловскай кладбищеттан олунньу аҥата тиийэммит сүгүрүйүү таҕалаан мин анаабар киэҥ талааннаах үлэ барда. Онтон биһиги культура эйгэтэ бурдук 131 федеральнай окуонунан Таатта улууһугар культура диэн полномочияҕа эппиэттии тэрилтэ биһиги улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтэ диэн били биһи ааҕыыбытынан 261 киһи бу культура эйгэтигэр үлэлиир, ол эбэтэр 15 норуот айымньытын дьиэтэ, Аты Көлгэкки уонна хас биирдии нэһилиэкпитигэр барыта юридическай эрэйдэр. Биир кииннэммит библиотечнай этим Иван Александрович Аргунов аатын сүгэр. 14 нэһилиэккэ барытыгар библиотекалаахпыт, филиаллар. Оҕо искусствота оскуолата сэттэ нэһилиэккэ филиаллардаахпыт. Федот Семенович Аргунов аатын ыгар. Уонна быйыл муниципальнай музейдарныбыт Мандар Уус саха олоҕун биир кэлим түмэлэ диэн ааттаах муниципальнай эһэттэ үлэһиттэр музейданныбыт. Николай Иванович Егоров салайааччылар бүгүн манна киирэ олорор буолуохтааххын. Уонна биһиэхэ республика музейдара бааллар, филиаллар. Ярославский музей икки филиала Чөркөөххө, биирэ Полисылка, биирэ Государственность музейа Ойуунскай аатынан. Ойуунскай аатынан литература музейын филиала Таатта литература художественнай түмэл уонна Саха Республикатын национальнай галереятын Тааттатааҕы филиала бу манна биһиэхэ бу театр зданиетын иһэр баар. Ону таһынан билэбит муниципальнай биһиги испитинэн үлэлиир Маргарита Борисовна салайааччылаах Албан аат диэн музейдаах. Ити курдук. Онон биир үлэни-хамнаһы конкретно ыһыкпарынан чуттубут, ыллата. Онон көрүн, коллегалар, барыта бииргэ үлэлии олорор дьоммут, дьоҥҥо-сэргэбит хайдах үлэлии-хамныы олоробут, төһө былаан туолбутун туолбатаҕын көрүөххэйин. Ол курдук, бастаан норуот айымньытын дьиэтин үлэтиттэн аҕалыбыт. Бу иһигэр улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэтэ эмиэ баар таблицаҕа. Иккитин чэрбэк тыл түмүгүнэн бэриллибит былаан культурнай тэрээһиннэргэ сылдьыы ахсаана диэн. Тута уопсайынан этэбин, 125 863 былааннаах этибит, онтон биһиги 166 11 киһини ырытыннардыбыт, 132 бырыһыан былаана толордубут. Кэлэр ирдэбил. Бу республикаттан ирдэбил. Төлөбүрдээх тэрээһиннэргэ сылдьыы былаана. 49 555 киһи былааннаах этибит. Онтон 37 703 алтатын толордубут, 76 бырыһыан. Ити толорботубут. Үһүс көрдөрүү ирдэбил, дохуот киллэриитэ. Вне бюджетной деятельность. Манна биһи былааммыт 4 миллион 925 тыһыынча 5 маа холкуобай. Маалыска звуккута араарын бэйэҕэ туох да иһиллибэт. Бэйэбит эрэ бэсибилииллэр. Онон звуккута араарын Александр этиитин истин. Туолуута буоллаҕына 4 миллион 470 тыһыынча 6 маа холкуобай. 91 бырыһыан харчы кэлэр. 100 бырыһыан толорботубут. Сайтал диэн ирдэбил баар. Хас биирдии тэрилтэ сайтаах. Онно биһиги посещаемость диэн аатырар. 20 тыһыынча 421 былааннаах этибит. Онтон 18 064. Хайа нэһилиэк хайдах толорбут ити көрөҕүт. Инньэ гынан 70 бырыһыан буолла. Уонна бу аһаҥа ирдэбил киирбитэ. Бу буллаҕына алтынньы бүтүүтэ чээтинньигэ диэн хаһыат. Пушкинскай картаҕа ирдэбил киирдэ. Аха эригэр аха эрэ оҕонтон тахха Россия регионуттан биирэ, онно хас эрэ мөлүйүөнүнэн ирдэбил киирбитэ, онтон биһиэхэ суоттааннар, 700 тыһыынчаны Таатта улууһа суруйа гынан диэн этинньик ыйга 2 ый суоттаан биэрбиттэрэ. Ону биһиги элбэх үлэ ыыттыбыт, семинар оҥордубут, билигин техническэй база тэрилиннэ. Биир даҕаны тэрилтэбит спейдлаабата биһигиттэн ураты. Улуустан норуот айымньытын дьиэтэ хаҥа дьылга дылы, 31 дьыллааҕа диэри 49 тыһыынча маабыйаны киллэрэммит, уопсайа бэриллибит 700 тыһыынчаттан 7 бырыһыан буолбут. Ону итиэттэн улууска барытыгар балаһыанньа бардык. Барыбытыгар ити хойутаан ирдэбил турбута, 2 ый бэриллибитэ, ону биһиги былааммыт бастакы кварталга АЭС бүтэриэхпит уонна быйыл бу 700 тыһыынча оҕоҕо былаан улаатыа дии. Былаан улаатыаҕа, онон быйыл бу аны олоххо киллэрэн былааны толоруохпут дьаһанабыт. Так, норуот өйүндүн дьиэ инник Билигин баһылык отчуота буолаары бөтүөттэн үһүскэ диэри онно тиийэн хас биирдии нэһилиэккэ хайдах туох үлэлии олороргун нэһилиэнньэҕэ иһитиннэриэҕим уонна түмсүүлэргэ хамсаабытын, төһө харчыны киллэрбитин ити барытын. Так, бу эбии үбүлэнии чааһа ордук. Быйыл холобур Бу таһыттан киирии, республикаттан. Ол онно Улустан норуот айымньытын дьиэтин улаата биһи иннибитинэн киирбит үп бу буолла былырыыҥҥы түмүгүнэн. Ол эбэтэр наше население республика иһигэр мөлүйүөн киирбитэ, бары истибиппит, наһаа улахан үчүгэй этии дии саныыбыт. Ол иһигэр Дружба 405 тыһыынча, Күн Чөмчүүк 405 тыһыынча, Аброн Егорович Орохо 100 тыһыынча. Иисус ас фест диэн тэрээһин тэрийбиппит. Ол тэрийбиппитигэр Саха Республиката тэриллибитэ 100 сылынан харчы туруорсан ылбыппыт. Уопсайа 1 100 000 эбии киирбитэ. Аҕыс сүүһэ культура министерствотынан Ярославскай музейныгар Русское географическое общество биир дойдулаах Александр Васильевич Горохов 100 тыһыынча көрбүтэ уонна Ил Түмэн депутата Виктор Николаевич Леонов 100 тыһыынча баран турар. Ону таһынан улуус оппута, биһиги тэрилтэ оппуппут, нэһилиэк дьаһалтата оппута уонна көстүбэтэ тоҕо хаччы улуус иһинэн Биһиэми итиэннэ элбэх хаччы уоммут ити тэрээһин буолла. Хыллата конкурска кыттабыт. Единая Россия партия конкурстаах «Культура малой Родины» диэн. Ол онно кыттаммыт биһиги 101 сыллаахха Баайаҕа нэһилиэгэ Туску норуот айымньытын дьиэтэ 739 мөөх тоҕуона тохтон ылан турар. Культура министерство үһүйэн турабыт уонна светодиодный экран турбут. Ини таһынан софинансированиета улууска нэһилиэктэ көрүллүбүт ол көстүбэт. Так, уонна Ил Дархан грана. Ил Дархан гранын Изабелла Александровна Марьяна Исламовалаах уруйаннар 460 тыһыынчаны ылан турабыт. Моҕол ураһа проекка ол барыта освоение буолбута. Ол түмүгэр норуот айымньытын дьиэтин сүнньүнэн 3 миллион 399 тыһыынча аҕыс тоҕуону эбии таһыттан туруорса ылбыт диэххэ. Онтон Иван Александрович Аргунов аатынан киин библиотека былырыын нацпроект культура өҥүнэн Чычымахха модельный статус иҥэриллэн 824 тыһыынча ылбыппыт. Саха итиэннэ Саха Республикатын культура министерствота эмиэ нацпроект өҥүнэн Дьохсоҕон библиотекатын үлэһитигэр 5 тыһыынча 5 мөөх 5 солкуобай бастыҥ үлэһит буолан ылан турар. Ол түмүгэр 924 тыһыынча 5 мөөх 5 эмиэ республикаттан ылбыппыт. Уонна оттон ити этэн аһарбытын курдук Мандар Уус саха олоҕун биир кэлим түмэлэйэн эрэллэннибит. Бу тэрилтэҕэ аһыллыытыгар Баһаҥа дьыл иннинэ культура министрин бастакы солбуйааччыта кэлэн туох туттарбыта? 3 тыһыынча туттарбыта, ону эмиэ хаҥа дьыл иннинэ түспүтэ. Инньэ гынан барыта холбоон 4 424 тыһыынча 395 солкуобайы республикаттан былырыыҥҥы сылга киллэрдибит. Тутуннубут. Так, аны буллаҕына туох, бу оттон киин библиотека таблицата туох үлэ-хамнас тэриллибитэ, уонна ким бааргын Анна Константиновна? Библиотекала баар да? Толору бааллары уутута петя хаптаайыннары. Анна Константиновна баар да? Баарса этиннэр бутабали самое. Бутабали сам баарса этиннэр. Бутабали туһунан этиннэр аата баалыста. Таблица буоллаҕына, таблица манна көстүбэт ээ, миэхэ көстүбэт, эн сирэйин көстөр таблица көстүбэт эбит. Автоматтан ким даҕаны кэпсээбитин быданнаата Маара диэки Мин эһэни көрөн олорор Маартан Отон туох бу хаҥа программа били иһэрин көстөн видеоға Көрүҥ бу көһүннэ да таблица көстөр да Ото көстөр бу. Чара. Ким эмит Яндексы диэҥҥэ бөрүөкэлии олорон бэйэтэ арахсаабыта. Ити көрөҕүт бастатан туран комплектованиены комплектованиеҕа үрдүлээһин диэн буоллаҕына учредителбит улус төһө харчы көрбүтэ көстөр. Динамикатын көрдөххүтүнэ 2 тыһыынча 20 сылтан бу хас 800 тыһыынча үрдээбит диэн көстөр. Миэхэ буоллаҕына тоҕо бу ыйынньык диэбит. Ити электроннай каталогка база данных диэн киирэр. Биһиэхэ дорожный картабытыгар киирэ сылдьар. Ону бу динамика билин үрдээһин сылын аайы баар буолуохтаах, маны бу ыйынньык диэн сыа оҥоруллубут. Библиографическая запись диэн. Библиографическай сурук диэн буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан бу хаһыат ыстатыйата эмиэ киириэхтээх ылан аайы ити Таатта хаһыаты биһиргэнэрэбит, олохтоох хаһыаты туох баар ыстатыйалар дааннайдарын барытын арааран били олох эмиэ библиографическай описаниены хайа быраабылатын тутуһан киллэрэбит эмиэ сылын аайы бурдук үрдээн иһиэхтээх. Ону ылаана билэргит курдук Таатта хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар ыстатыйа ол ата били уже ахсаана ахсаан турар, ону билигин тугу эмиэ киллэрэбит итиннэ урукку хаһыаттан эмиэ киллэриини үлэтин саҕалаабыппыт. Итиннэ буоллаҕына бу докумуону киллэриилэнэ. Олорго докумуон буоллаҕына киирэр буоллаҕына ол кураастар игин киирэр буоллахтарына хайаан даҕаны хаһыакка буоллаҕына киирэр. Ону буоллаҕына олох муунунан барбыта бүлүүгэ биир сылга ол иһин буоллаҕына биир 22 сылга бу урукку актыыбынай хаһыаттар даанайдарын туһанаммыт бу сүүрбэ запись киирбиттэр. Онтон буоллаҕына тэрээһиннэри ыытыы. Тэрээһиннэри ыытыы буоллаҕына маннык диэн этэ. Тэрээһиннэри тылларынан аҕыйаҕы ыытаҕыт диэн этэ. Ирдэбил быһыытынан кэнники буоллаҕына ону төттөрү уларытыы кэбистилэр, тэрээһиннэри төһө кыалларынан элбэҕи ыытаҕыт диэн. Ол иһин буоллаҕына бу көрөҕүт 500 улуус үрдүнэн 569 тэрээһин ыытыллыбыт. Кинигэ биһирэмэ. Оттон бу кинигэ биһирэмэ эмиэ үрдээн иһэр, көрөргүт курдук, кинигэ биһирэмэ диэн олох кинигэ эрэ биһирэмэ. Манна ааҕааччыны кытта, суруйааччыны кытта көрсүһүү, кинигэ да кэпсэтии киирбэт. Манна олох конкретно аҕа кинигэ биһирэмэ. Эмиэ ити үрдээн иһэр. Библиотека сыһыан эйгэтэ диэн проект бу аҕыс саҥа проект. Маны буоллаҕына Лидия Петровна Аргунова, главный библиотекарь, ону тэҥэ Үрүҥҥү библиотека Тамара Дмитриевна Бочурукова проектара. Бу манна дьэ Буйхаанан мөлтөхтөр обществоларын дьоно биһиэхэ кэлэннэр ити араас конкурстарга кытыннылар аҕай. Сельхоза библиотекаларын ыытар конкурстарга миэстэ бөҕөтүн ылбыттар. Ону бу көрүҥэ киниэргэ буоллаҕына бу һэттэ һэттэ киниэргэ анаан һэттэ тэрээһин ыытыллыбыт. Бу эмиэ дорожнай кассаларын ирдэнэр инбэлииттэри кытта үлэ. Ону буоллаҕына наһаа сөбүлүүллэр бу. Олох долгуйа баай кытталлар. Ол иһин бу холобура бу проблема курдук буола билин быйыл наһаа үчүгэй Онно диэн үөрэбит. Кинигэ бырахтарыы. Кини кинигэ бырахтарыыта, манна кинигэ бырахтарыыта диэн тиэмэнэн онон кыракый курдук бу олох эмиэ 317 буолбут. Икки тыһыынча бүлүү алта 176 эбит буоллаҕына, почти девять икки бүк киирэн көрөргө туһанаргыт буолуо. Кинигэ быыстапкатын курдук гынан баран били виртуальнай буолар буоллааччы. Эмиэ аллара өттүгэр кинигэлэрдээх, отунка электроннай варианын арыйаҕын һэ. Эмиэ үрдээн турар. Аха, 35 буоллаҕына быйыл бу үһүгэ икки сылга нэһилиэк библиотекалара бары сайтаннылар диэн. Ол иһин кинилэр эмиэ виртуальнай выставка иһин оҥорор буоллулар, ол иннинэн бу виртуальнай выставкабыт ити ахсаана улаатта. Сыл бастыҥ кинигэтэ проект баар, бу проект буоллаҕына Саха сиригэр Саха сирин библиотекаларыгар Саахтар улууһугар баар этэ, биһиги билэрбитинэн. Амана бу проект баар буоламмыт биһиги улууспутугар төһө кинигэ тахсыбытын көрөбүт. Бу оттон кытта буолар диэбит курдук. Олорор көрүҥэ бүгүн ылга 36 кинигэ тахсыбыт эбит буоллаҕына, бу сүүрбэ биир сылга 50 кинигэ тахсыбыт диэн улууспутугар дьоно сэргэтэ бу 50 кинигэ таһаарбыттар диэн. Бу кинигэни ол хайаан даҕаны Таатта хаһыат редакцията таһаарар диэн буолбатах, ханна баҕар таһаарыахтарын сөп. Ол гынан баран, бу Таатта олохтоохторо таһаарбыт кинигэлэрэ диэн. Онтон була ылыныыга тахсар үгүс киһилаах түмүк бу биллибэт, пока биллибэт. Бу махтан нэһилиэктэртэн кыттыылар, кыттыбыттарын көрөккө олору үүрбэ сылга алта нэһилиэк кыттыбыт эбит буоллаҕына, бу сүүрбэ биир сылга 11 нэһилиэк кыттыбыт дорожнай каартаҕа киирбэт. Ити бу бэйэбит көрдөрөбүт. Бу буоллаҕына Аманы буллаҕына бу нэһилиэктэринэн көрөҕүт ааҕааччылар, дьон сылдьыыта, посвящение, кинигэ уларсыыта, тэрээһиҥҥэ сылдьыы, били Аккабаат диэн бу нэһилиэнньэ ахсаана ону нэһилиэнньэттэн төһө киһитэ бу бырыһыанынан төһө аккабааттаан олорорбут көстөртө. Ону Олобура, нэһилиэк библиотеката материально-техническэй баазата мөлтөх буоллаҕына, бу библиотека үлэтэ эмиэ мөлтөх эбит. Ол иһин даҕаны материально-техническэй баазаҕа улахан болҕомто уурукка наада. Үлэ, үлэҕэ холобура условия суох буоллаҕына үлэһит эмиэ условията суох буолан үлэтин эмиэ мөлтүүр. Аммытын толорун толорбуппут, ону улаана Гаврил Гаврильевич эмиэ этэн турабын, биһиги былааммытын уларыппыппыт. Биһиги былааммыт уруккута биһигиччи хаҕынааҕы былаан сылдьар этэ. Ол хаҕынаттан нэһилиэнньэ элбэх этэ, уонна били этэргэ дылы хаһыат ээ, то есть суох этэ, телевизор да суох, телефон да суох, ол хаҕынааҕы былаан этэ. Ол иһин биһиги билигин былааммытын били олох хааман кэлэр хааччылары уонна посещениены кыччатан бараммыт биһи ыаламмытыгар били сайтка сылдьыыны обращаемость сайту диэн эмиэ ирдэбил баар. Ол өттүн улаатыннарбыппыт. Бу олобура көрөҕүт дии. Бу кыһылбыт биһиэхтэн Быйыл буолан үс сыл эккэ буолаҕын буолбут үлэ Көрөҕүт хараан уонна кулууга. Наһаатламмыт буоллаҕына бу тэммит туруорбуттар. Онно буоллаҕына тото бу тэмэхтэбит диэххэ. Оннуттан библиотека барыта саайка нэһилиэк библиотеката үлэлэһэллэр, онно ирдэбил турар. Ону кэтээн көрөммүт биһиги эмиэ корректировкалаан биэриэхтээхпит. Итини эбиилэрин, аны эбиилэрин диэбит курдук. Көрүн 94 808 буолбут кыһыл дии. Бу тугуй? Бу Анна Константиновна, спасибо. Бар буоллаҕа. Ну, ну, сүүрбэ киһилаахха библиотека үлэтин көрдүүр бары кырдьык бэриллибит былааны барытын толоруу, сайтка эмиэ аһара толоруу баар. Ити үчүгэй. Уонна оттон биһиги хас биирдии библиотекарбыт норуот айымньы дьиэтэ, музыкальнай школа, школа буолан биир хаама итинниирин ити нэһилиэктэригэр иһэрдьэ көрдүүбүт. Онон библиотека үлэтэ ааспыт сылга үчүгэйин ааҕар. Уонна таһылгы үлэлиир була. Так, музейдар былааннарын туолуута. Алгы Урахайн. Манна биирдэ киирэ олорор буолуохтааххыт. Паралар биирдээх паралар буолбалар. Ол курдук Чөркөөх этнографическай музейыгар Якутская политическая ссылка дьон сылдьыытын былаана 4 5 бион киһи. Онтон туолуутун 6919 оҥорон 152 бырыһыан бырыһыан аһара баран олороллор. Ойуунскай аатынан музейга Чөркөөххө былаана 3290, ону толоро олоруута 3573, 108 сыла 6 бырыһыан толорор. Онтон Таатта литературно-художественный музей былаана 13 тыһыынча 700. Хас эмит улахан. Ону былаанны толорон олорор 14 572, 106 бырыһыан. Орто хартыына галереятыгар былаан турбат эбит, ол эрээри эмиэ 4433 киһи сылдьыбыт. Онно музейбытыгар, Албан аат музейыгар 6425 киһи. Үчүгэй, кыргы курдук былааннары барыта аата олороллор. Ону оннук гынан үп киириитин көрөн, аны үп киириитигэр эмиэ ити толоруу суох. Ол эбэтэр Якутская политическая ссылка 200 тыһыынча былааннаата 161 62 толорон олорор. Аҕа аныылай 68 бырыһыан. Ойуунскай аатынан Госмузей 60 тыһыынча былааныттан 45 тыһыынча 6 оҥорон олорор, бион этте 9 бырыһыан. Онтон картина галерея 60 тыһыынча былааннаахтан 66 тыһыынча 46 оҥорон 106 бырыһыан толордо. Литературно-художественный музей, Адай музейа 705 тыһыынча былааннаахта 405 тыһыынча оҥорон 60 бырыһыан толордо көстөр. Манна музейдар кимин комментарийга киһи бар да? Это барды тобуяха. Ага. Ардана Васильевна, биир улаана бу фестивали буппут дьон кэлиитигэр дьайда да? Спасибо. Ким Хадай музейгар бардык? Владимир Юрьевич бардык. Маны дьон мунаарар этэ, ти былаан чааһыгар. Олугу Чурка музейа былаана илик боллаана иинэ хас өлбүг улахан диэн. Тоқтон да қара өлі ол. Ким бары Хадай музейі? Мария Николаевна бардык да Лина баалар да? Сөп. Иначе Аа, Үчүгэй. Бу уонна дьиэҕэ киирдиитэ дьэ. Evet. Или быйыл быйыл көрдөрүүлэри сотупсарыппыт диэн этэн оҕолор. Алдыгыр музейтер таастырыачы курдук. Мехитин наша баалык да. Государственный музей бааргыт да? Ойуускаахын. Ким баарый Государственный музейа? Музейиттан. Марьяна Марина Баранова. Сөп. Киирдинэр диэ Валерий Александрович. Бу туох музейдар биһиги ышыылар биһиги библиотекалар биһиги буолбатах культуралар биһиги Онон бэйэ-бэйэбитин үлэбитин көрүөхтээхпит. Искусствотын оскуолаларыгар дьарыктанар оҕо ахсаана. Эһи көрөҕүт бу таблицаны Дария Александровна бааргын да? Мария Александровна, музыкальнай школаҕа бааргыт да уопсайынан? Баарбын. Дария Александровна. Эй, дебет, дорогоо, кэлбэ хаалбыт. Дьэ, кэпсээ баҕалыс. Дьоҥҥо иһитиннэр коллегаларга. Былырыыҥҥы сылтан бары холбоһон Таатта оҕо искусствотын оскуолалара головной ытык күөллээҕи уонна алта филиал буолан үлэлээн кэллибит. Пандемия кэнниттэн былырыын иһин сөптөөх оҕустук үчүгэйдик отчуоттаабыппыт. Быйыл күһүҥҥэттэн очно үөрэнээччи бары Барыта улууска 862 оҕо үөрэнэр. Бай. Таатта улууһугар. Бу билиҥҥи турук буолла. Былырыыҥҥы былырыыҥҥы отчуоту кытта 889 дедим оҕо. И таблица көстөр да иха. Бу быйылгы кыча-кычаабыт. Инде выпускниктарбыт киирээччилэр Киирэн тоҕо учебный көрүлэр дии. Сөп. Итинтэ үс сүүсчэкэтэчэ. Ытык Күөл оҕолорун түөрт уонна филиалларга сүүстүү сүүстүү диэххэ Бу көстөн турар. Баайаҕа 143, Туора Көкөтө 1, Уус Таатта 145, Хамбалаахха 125, Чычымахха 76. Онтон ити таблица ыла көрүҥнэринэн норуот инструменнарыгар 34 оҕо, скрипка 9, фортепиано 32, фольклорга 108, үҥкүүгэ 221, эстраднай вокала 19, хор 91, живопись 110, ДПИ 14, Так. Дьонтон уонна былырыын былырыыҥҥы сыл үөрэх дьыла тиһик ааспыт буоллаҕына быйылгы сылы Россия үрдүнэн музыка аһылынан педагог уонна наставник сылларын бүтэрдилэр. Онон дьэ биһиги үлэбит көстүөхтээх сыаналыыбыт. Уонна оттон мантан хаас оскуолабыт атын сүгэр Федот Семенович Аргунов тоҕуон биэһэ. Ол онно ити юбилейнай мероприятиеларбытын аны куттиибит, оҥоруохпут диибит, отчуоттайбыт, Таатта музыкальнай конкурс уонна инструменталист оҕолор конкурстара. Ити ити үс үлэ ити юбилейнай мероприятиенан барыаҕа. Уонна кадр өттүнэн ылан көрдөххө иһин оскуолаларбытыгар бу бары баар курдук үлэлии олоробут. Кроме билигин Баайаҕа хореография преподаватель эмиэ бу аҕыйах күнүнэн декретнэй отпускаҕа барар. Преподаватель тиийбэт буола түһэр хореографияҕа. Дария Александровна эйиэхэ бүттэ да? Миэхэ бүттэ, вопрос баар да? Ага, ити буоллаҕына туохха биир основной музыкальнай школаларга биир основной участие уонна контингент диэн эбит атын коллегаларга этэбин. Ону биһиги улууска орто оскуолаҕа улуус үрдүнэн 2828 оҕо үөрэнэр буоллаҕына, музыкальнай оскуоланан хабыллар 31% курдук. Ити хэттэн нэһилиэк, хэттэн нэһилиэккэ 31% биһи улууска оҕону хабан олоробут. Ити өссө улаатыан сөптөөх ыыттара. Ааһа кыра курдук. Улаатыан сөп, ити филиалларга материально-техническэй өттүнэн хааччыллан олороллор, гаас оскуолаҕа үлэлииллэр, дьиэ, уот, сырдык, ыраас. Аха. Мария Александровна бу конкурстарга кыттыы таблицатын көрөбүт, э? Үһүккэ ыал үккэ биир ковид араа онлайн ата файла кыттыыбыт буоллаах, онтон ковид бүппүтүгэн өлбөт ыалга кыттыыбыт аччаабыт диэн көстөр. Ага. Ити осынан киһиэхэ билигин тиийэн профессиональный конкурстар уонна ки көннөрү муниципальнай улуустар конкурстара ити более значимые конкурсы диэн ити кэнники киллэрдибит. Оларын ыҥырабыт, филиалларбытын барытын. Аха. Новые имена, иҥин курдуктар диэки. Сохрани памятники проект диэн бар Ил Дархан дьиэ кэргэнэ аҕалаабыта. Бу манна кирилл чөлбөк хаса биир алта биир үлэҕэ Ол курдук Бочуонун Уйбаан Баанов салайааччылар Таатта Автодор туох 19 үйэ биирдэ оҥоһуллубут Сэттэ кырыылаах бабабаарынан оҥоттордо. Юрий Семенович Дедюкин Юрий Семенович Дедюкин Уран компания тутаах үлэһитэ. Ханин Александр Михайлович уонна уола Александр Александрович оҕо монтажник халайааччылара Короленко тугун балаҕанын оҥоттордулар. Эмиэ Юрий Семенович Дедюкин оҥордо. Рахлеев Прокопий Дмитриевич Төлөн аҕас акционерное общество генеральный директора ити тэрилтэ ким киэнин Ионов Вацлав Ионов политическай сылынай школатын балаҕанын оҥоттордо дьэ олоҕуна биэгэ эмиэ бу маны булан Вертекс диэн Ядринскай диэн салайааччылар тэрилтэ оҥордо. Депутаттар Михаил Дмитриевич Гуляев, Яков Ананьевич Епимов, Ил Түмэн депутаттара Аал Луук Москваттан оҥордулар. Тибуллаҕына копиялаан Аал Луук маһа талаан турар Аал Луук мас копия. Ол буларгара хуллубута, онно буллаҕына анал туох баар эбит суофуга ФТИ физико-технический института анал краска специальная туоҥҥа тымныыны алаа тунуйар маһы таастатан биэр ол онон тутта таайын кэтээн көрүү Виктор Николаевич Лебедев Ил Түмэн депутата Саха нефтегаз быт генеральный директора туохха дэлбэриппит Болтон үскэ төрөөбүт иригэр таас муоста, дьэ тимир муоста, икки өттүттэн таас сабайалаах. Оҥоттордо аны арыллыытын быйыл оҥороппут, но үлэтэ былырыын бүппүтэ. Диана киллэрдибит. Уонна музей үлэһиттэрэ Михаил Михайлович Эдуард Карлович Пекарскай амбаарын пристройун эмиэ бэйэ оҥоһуллубут. Инньэ гынан бу алта объект даже ревеннэннэ бу бу кыраҕа дуол хаасталарын бу хамыйаны уонна бу үлэлэр хамнааҕы баһылыкпыт Михаил Михайлович бэйэтэ алайын Николай Пемичтиир. Оттон биһиги Ону таһынан Владимир Дмитриевич бу культурное наследие үлэлэһэн правительствоны кытта үлэлэһэн Анна Ивановна Егорова олорбут дьиэтин өргүтүү өрөмүөннээн үлэтэ барда, 2 миллион кубика. Уонна церковнай приходской школаны өргүтүү өрөмүөннээн үлэтэ барда. Эмиэ 2 миллион кубик. Источник культура министерствота. Оҥорбут дьон Уран компания дизайн студия. Уран дизайн студия салайааччы Вячеслав Васильевич Егоров. Так, уонна культурнай нэһилиэстибэтин ылыгар биһиги хаам олохай диэбитинэн ааҕабыт Мандар Уус саха олоҕун кэлин түмэлэ диэн ааттаах муниципальнай музей. Таатта улууһун муниципальнай музейа эттэ-үлэһиттээх салайааччы Николай Иванович Егоров Баайабын баар. Манна бааргыт да билигин мунньахха Николай Иванович. Баайаҕала баагыт да. Сэтими бал дэнэ. Орун аһа чуҥкунда. Уонна көстүбэт. Кими билин Яндекса киирбитэ да үлэлии турар да дии. Бу ссылканы да хайаҕан багам. Тоҕо наһаа чуҥкунда. А, совет директоров. Доктор иһиллэр көстөр да? А, иһиллэр көстөр. Чучоҕун Николай Иванович киберах улар, киниэн ишкалаабытынан. Так, салгыы өрө Уонна бу ааспыт сылга аһыллыбыт памятниктары эһиэхэ кэпсиэхпитин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук Сөкүлэр өссө сүүс биэһинэн Алексей Кулаковскай эһэтинээн Кыйыга турда. Глава Тургин Прокопий Прокопьевич элбэх харчыны туруорсан булан хомуйан скульптор Николай Дмитриевич Оҕонньоров. Ол кырдыа турар үрдээ үчүгэй оҥоһуу. Купумии диэн программа баар, ол ону үлэлэһэн Тургөл баһылык Олег Дмитриевич Волков Юрий көтөннөр Любовь Васильевна Ефимова салайааччылаах махтал өйдөбүнньүгэр икки саҕа өйдөһүүгэ кыттыбыт дьоммутугар кэмитиэр үрдэ үчүгэй эмиэ сквер аҕалбыт. Бу биһиги тэрилтэ үбүлээммит хайдах даҕаны улууспут ыһыах тиһигэр Хадаайыга бэлиэ туруохтаах диэн Саха АССР тэриллибитэ сүүс сылыгар аналлаах тойон сэргэ туруктарбыт. Норуот маастарыгар Федор Иванович Чээрингэ оҥоттордубут. Туруорбутугар Харыал Һынньалаҥ киини кытта манна культура дьоно ийэн түмсүүлээхпит, олор буолан көмөлөөн туруорбут. Быйыл ыһыахха. Кыайыы күнүгэр сурах сүппүт буойуннарга аналлаах памятник турда. Автор Ильян Иванович Павлов. Бу памятник хаччыта норуот киэнэ, ол иһигэр эһиги уонна биһиги. Хамаспытын кыттыһаммыт ол уотугар Хороҕо көппүттэргэ сүрдээх үчүгэй эттэ туруйалаах бу памятник уонна сквер оҥоһуллан аарыйбыппыт. Кыайыы күнү. Айын унньулуулаах алааһыгар Өксөкүлээх Өксөй бюста арыллыбыта. Уһай көрөҕүт кини сиэннэрин кытары ол Сахарская түспүттэрэ. Ааптар Прокопий Гаврильевич Слепцов диэн Мэби талааннаах скульпторбут буолар. Дальше ыһыах уонна ол Колхозскай пааркатыгар унуллаахха тэрээһин тэриллибитэ. Аны норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэрэ кырдьык, ол курдук Уодай күүһэ диэн музей тэрилиннэ. Арина Николаевна Большакова сүүрэн-көтөн Сыннаайа Халаалыгы Егор Владимирович Баалаевы кытта дьону хамсатан уонна Уодайга эмиэ элбэх стендэ историяны үргүтэр материаллар сайыҥҥы музей. Ити курдук сайыҥҥы музей Дмитрий Николаевич Сивцев Боруна Амаллан аатынан норуот музейа диэн ааттааммыт Чөркөөххө оскуоланы эмиэ сайыҥҥы гынан билигин общественность хамсаан баһылык Андрей Петрович Семенов уонна Николай Ефимович Попов концепция оҥотторон үүрэн-көтөн онно биһиги кыттыһан бу арылынна. Улахан баа музей манна Чөркөөх историята уонна Хуорун Амаллан туһунан материал боҕо турар. Эмиэ айыҥҥы бака. Маны биһиги инники былааммытыгар сыллата үлэлиир оҕолордоохпут. Ылы төгүрүччү яха. Онно бу аймахтар мустаннар, былырыын норуот нэһилиэстибэ ылыгар Түбүлүккэ түбэһиннэринэн Бонапартар Бонифатий Харламович Алексей Балапаакка аналлаах бэлиэни туруорбуппут Николай Ефимович Попов үппүтэ көппүтэ оҥоро үлэлээбитэ Афанасий Петрович Лопатин он эдик көрөр бэлиэни биһиги тэрилтэ эр дьоно иллэрээ буолла хабааккалаан хаһан хаһаҥҥа туруорбуппут уонна былырыын бэлиэтэ аһыллыбыта ыам ыйыгар. Ол иһин былырыыҥҥа үлэлиир. Памятниктарга ити онтон үлэ-хамнаска этэр буоллахха Иисус эйгэтигэр доҕоттор. Былырыын омикрон, омикрон, не омикрон диэбэккэ иннир Москваҕа эрдэ билиэт ыламмыт барбыппыт, улуус бюджетыттан өйөбүл ыламмыт улуус баһылыгыттан. Инньэ гынан Музыкальная Россия диэн улахан быыстапкаҕа тиийэммит сүбэ буолан кыттан көрбүппүт. Норуот маастардар уонна норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, биһиги тэрилтэ үлэһиттэрэ буолар. Онно ити Москва Кыһыл болуоссакка турар гостиный дворга кыттыбыппыт Аҕа иһэрин аатыттан. Онно киирбит үппүт 512 тыһыынча уустар оҥоһуктарын иистэнньэннэр. Онтон була ый буоламма Якутия мастеровая диэн норуот маастарыгар баар Саха иһигэр онно 32 киһи кыттыбыта. Туппут иистэнньэммит, онно 498 тыһыынча киирбитэ. Уонна олоҥхо ыһыаҕыгар Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн улахан ситиһиилэр кэлбиттэрин бары билэбит. Ол иһигэр иискэ-ууска 204 тыһыынча киирбитэ. Онон бу аҕыс бу үс тэрээһини аахтахпытына былырыын биһиги мөлүйүөн 254 тыһыынча киирбит. Маны киирбэккэ дьэ Иисус Аспес, онно атын кырамыссакка. Онон биһиги бухаччылары тоҕо этэр биир буоллахпытына, бу эйгэҕэ хаччы баар, киһи барыта дьарыктанан эп диэммит коллегаларбытын баарабыт. Биһиэхэ Иисус хааммытын үлүүрэ дьаһалларга онон коллегаларым уонна то быһа бииринэн көрөөччүлэр Иисус эйгэтигэр биһиги дьарыктаныахтаахпыт бара. Эбии үптэнэринэн этэбин. Бу холобур Тааттаҕа биһиэхэҕэ көрөн бу төһө уустаахпыт дииллэр. 120 киһилээх маастар ааттаах. Ол иһигэр Таатта улууһун маастара 52, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастардара түрдэһэттэ, уонна эһэри хахыр наһаа улаханнык киэн туттабыт. Бу дьон 120 киһи иһиттэн 15 киһи индивидуальный предприниматель, иккитэ самозанятай. Үлэ миэстэтин таһаарар дьон. Бүгүн ити календарнай былааҥҥа киирэммит культура министерствотыгар Иисус Аспес диэн хаҥа республикатааҕы графическай фестиваль тэрийдибит, бастакы тыытылынна. Манна 11 көрүҥҥэ күрэхтэһии тэрийдибит уонна ярмарка уонна научно-практическай конференция. Уопсайа 625 киһини хаптыллыбыт эйгэр. Кэлбит, атыласпыт, кыттыбыт, дьон аахтахпыт 2 тыһыынча киһи тахсыбыта. Быйыл бу тэрээһиммитин алгыыбыт диэн былааннаатыбыт, номнуо бурдук тэрээһини атын улуустарга ыытыаххайын диэн этэллэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги именно бу тэрээһиммитин Иисус Аспес диэн табаарынан саҥа оҥортон бу тэрилтэҕэ. Уустаан норуот айымньытын дьиэтигэр. Ким даҕаны бу брендинэн атын биһиги тэрээһин тэрийбэккэ. Уонна туох быйыл буоллаҕына аһаҕас гына оҥоробут, атын регионна кэлэн кытталларын этиэхтээхпит, өссө киэҥ далааһыннаахтык тэрийиэхтээхпит. Мин былырыын баһаабытым курдук, бу тэрээһиҥҥэ туох баар культура үлэһитэ бары үлэлээбит. Тоҕо диэтэр, 2025 сыллаахха биһиэхэ Манчаары оонньуулаах. Ол ону тэрийэр иннинэ бу улахан проект ылыммыт, омуктуу эттэххэ апробациялыы ыытыллыбыт. Быйыл Дальний Восток оҥоруохпут, табылыннаҕына эһиил Россияны онтон международнай диэти көрөбүт, онон көстөн иһиэҕэ. Бу тэрээһин инникилээх коммерческай проект кэлин кубулуйуохтаах элбэх киһини хамсатар, элбэх оҕону диэн улахан элбэх олусуттарбыт. Географията улахан сулустан кыттыбыттара Өлөөн, Лаабыр, Эдьигээн, Бүлүү, Абый, Чурапчы, Таатта, Томпо, Алайах. Уонна партнердар элбэхтэр, 14 партнер буоламмыт да сүүрүү көтүү кэннэ бу тэрээһин буолбута диэммити көрдөрөбүт. Үйэлээх ситим диэн бырайыак биллэрбиппит былырыын. Уонна Саҥа дьылга түмүгүн таһаарыгар гыммыппытыгар орон нэһилиэк кыттыбатаххыт. Түөрт нэһилиэк эрэ кыттыбыта. Бу карта өттүгэр. Онтон видеоматериалы 161 видеоматериал хомуллубута. Государство харалтатыгар үс материал киирбитэ. Ону биһиги уһатан биэрдибит, коллегалар эһиги истигит. Бу үйэлээх ситим диэн кыайбыкка 30 тыһыынча, иккискэ 20 тыһыынча, үһүскэ 10 тыһыынча харчынан бириистээх. Бэйэбит тэрийэбит, Уустаан оҕолорун дьиэтэ. Ону электроннай картаҕа киллэриигэ номнуо түөрт эбит буолан билигин эбиллэн эрэр, онон бу дьыаланы тиһэҕэр тиэрдин диэн барабыт. Онно конкурска өссө биирдэ көрөммүт, хамыыһыйалаахпыт. Хааска диэбитин күнүс биирсэ диэбит. Чэ бу ый бүтүүтэ көрөбүт. Бу ый бүтүүтэ көрөбүт дьэ. Уонна түмүгү таһаарыппыт, ол хаччалар ыытыахпыт. Онон кытаатын үлэлээн көрүөххэ баҕалаах. Кластерный үлэ хаалар. Библиотека, музей, народ айымньытын дьиэтэ. Ону баҕалыы ыытыллар. Так, ити тыынча өлбөт кыыл иһиилэрэ, культура нэһилиэстибэтин ылын таһынан диэххэ, биһиги Борис Федорович Неустроев манга муспут. Биһиги коллегабыт үйэтин тухары стипендиянан наҕараадаланна, 30 тыһыынча алкоголь ый ахсын Ил Дархантан уолун тутта. Биһиги бу иккис сылбытын Иккис сылбытын Афанасий Николаевич Попов былырыын Олоҥхо ыһыаҕа диэн хаан улахан тэрээһиҥҥэ кылаан бирииһи ылла, 700 тыһыынча холкуонунан наҕараадаланна. Биир эдэр кэскиллээх коллегабыт Дьулустан Тусуков Лука турнир күрэхтэһиитигэр ыччаттарга судьуйалары толорор бастаан турар. Биһиги Изабелла Никитина Ляковалыын кытта былырыын үрдээх ити аналлаах күн таһаҕасчыттан таҥаһа выставкалаан Һунтаарга, куоракка, куоракка киэйгэ уонна киинэҕэ уһуллан дьон былырыын ити эмиэ улахан хамсааһынынан ааҕаллар. Былырыын биһиги баран бары выставкалаабытын таһынан Үөдэр Иванович Чээрин норуот маастара бэйэтэ оҕотоҕун тиийэ Москваҕа выставкалаата. Этинньик 13-үгэр Государственнай музейга айас эмиэ кыһыл болос. Ити олохо ситиинэн ааҕабыт. Биһиги Эрис Александрович Алексеевпыт заслуженный деятель искусств буолла. Петр Луковцев Клинокка международный квартиры кыайда. Уонна 110 сылынан элбэх тэрээһиннэри ыытыы ол иһэр капсула куппутун эмиэ Кэнники ыалларга Таатта улууга киинэлэр уһуллар буоллар, Тойодаха буоһуурна боллоон курдук дьонноох буоламмыт, биһиэхэ музейдар бааллар. Ну, материально-техническэй база киинэ устуохха сөптөөҕүнэн диэн. Онно биир дойдулаахпыт Георгий Дмитриевич Николаев айааччылаах «Пути великих свершений» диэн дальше кинигэ тахсыбыта, итиэннэ киинэ уһуллубута. Ил Дархан сүбэһитинэн үлэлиир. Дойти до края диэн бастакы серията Сибирский континент диэн киинэни былырыын туохха Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар өттүбэһиннэрэн премьерата буолбута. Ол онно сайыҥҥы сайын үмүрүк куйааска, кыһын буралхан тымныыга Тааттаҕа кэлэн элбэх киһини хамсатан устубуппут. Бу киинэҕэ биһиги биир элбэх киһи үйэтитилиннэ, үрдээн документальнай киинэ. Бу отутааҕыта Саҥа дьыл иннинэ көрөнү, кэрэни көрбүт Учуота не хороните меня без Ивана диэн эһиил 405 сыла буолуохтаах Иван Васильевич Попов Аҕа народнай худуоһунньуга бастакы народнай худуоһунньугун туһунан киинэни Любовь Борисова режиссердаах уста буолбута. Тааттаттан Таатта народнай театр салайааччы Валентина Бурнашова, Чөркөөн народнай театра салайааччы Матрена Яковлева Оннуттан бары көмөлөөммүт көмөлөөммүт биолис киһи уһулунна. Общественность кастинг ааһан нэһилиэк буолан хабан. Ол киинэ буолбута бары көрдүбүт. Манна Любовь Борисовна Чиччичаха кэлэннэр премьералаан буолбуттара. Киинэ табыллыбыт диэн анаатыбыт. Манна үс киинэбит. Үс киинэбит киирбэтэх кэллэриэхпит. Манна ким Избекова Болтон үс киинэ киинэтэ эмиэ уһуллубута. Аны Чөркөөххө үчүгэй буолбут ол киинэ МВК-ҕа көрдөрбүтэ. Манна эмиэ Манна кэлэн эмиэ кэпсэппит Так, наше наследие год культурного наследия она олохо картыгы Россия биллэрэ турар. Она хахайринааҕы этабын этиллибитин курдук дружба оҥон күнүрүн ансамблы, оны күн чөмчү фольклорный ансамбл, онно Хаброн Егорович Оруоһун мас ууһун быһыытынан кыайаммыт биир бөлөҕө ыллыбыт. Бу дьоммут быйыл хахайрин ааттата тоққа барахтаат Россияҕа. Оннуттан Евлей конкретно точно ханна хаһан бараллара биллибэт, ол эрээри салгыы этапка аҕа эрин аатыраллара ол бэлэмнииртэ буола турар диэн иһитиннэрэбит. Владимир Ойуунскай туһунан Избекова диэнэ буолбута. Так, кэпсээтим. Таатта народнай театра Сүгүлэ Өлөксөйгө бу эмиэ бастакы хардыы моноспектакль диэн турда. Эрдэ оһох этэ. Билэбит Таатта народнай театра бастакынан тэриллибит театр республикаҕа. Ону моно-спектакль диэн бу Анастасия Николаевна оонньообут туох биир киһи оонньуур спектакле өйдөс Уопсайынан ыһыахтарбытыгар барытыгар эмиэ биллэн турар улахан үлэ-хамнастардаах. Кустук оҕо театра эмиэ анал былаанынан үлэ-хамнас, элбэх оҕону хамсатар тэрээһиннэр буоллулар. Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылаахтара көрөгүт бу эһиги иннигитигэр ол курдук ааттатыллыахпын баҕарабын. Эдьиийбитин курдук Афанасий Попов Гран-при идэлээн толорууга Дохсоҕон нэһилиэгэ Александр Баҕардьына былырыын көрбүтэ, оттон былырыын буоллаҕына чаҕылҕан көрбүтэ. Алдан нэһилиэгэ. Розалия Докторова бастакы үрдэл. Таатта нэһилиэгэ. Людмила Цой, Таатта нэһилиэгэ иккис үрдэл. Аҕа толорооччулар. Уйбаан Иванов, Таатта нэһилиэгэ. Оҕолорго ыччаттарга иккис үрдэл. Алексей Николаев үһүс үрдэл. Олоҥхону тутана дьүһүйэн толоруйан Амма нэһилиэгэ. Дьохсоҕон олоҥхоһуттара бастакы үрдэл олоҥхону бөлөҕүнэн толоруу. Таатта ыччаттар ансаамбыл бастакы үрдэл ыччат бөлөҕүнэн толорбутугар. Кылыһах ансаамбыла Тыараһа нэһилиэгэр бастакы үрдэл бөлөҕүнэн чабырҕах толорбутугар. Күн чөмчүүк ансаамбыла иккис үрдэл норуот ырыатыгар, Сатайык ансаамбыла Тыараһа нэһилиэгэр иккис үрдэл хомус күрэһигэр. Бу олоххо Улахан ол түгэннэрин көрөбүт, улахан өрөгөйдөөх кэлбиппит. Устан эмиэ ыйыттар барда. Ол списокка Бу Мария Петровна турар. Ол кине качылар призовой фондунан бүрүөктөн хаалбыт. Мөлүйүөнтэн тахсына. Миллион эттэ үстүү курдук. Е, мана эбэхпит Америка бу эбэх. Уонна манна Письменныйга баар ол. Бу Мария Петровна, не ho, бу манна эми манна олорор капсин. Мария Петровна эми кикилер миэстэлэспиттэрин эми манна хоруйха бар. Ол сэриигэ. Уонна ким эмиэ кэлбитэ, окко да баран били табаҕа сулан кыа сулан окко эмиэ миэстэлэспитэ эмиэ биһи Уол Владимир эмиэ. Ол токка бар. Текстовойга бар. Э, оҕолтон не мохтур. Так, учебу тигу таарсын. Иккини дьэббэккэ ылаах үлэбит оччото курдук баалыста ыйытыларга биэрэр кимэ тыл ыйытылар. Көрүн эбиэт эбин да. Баалыста. Эн эбэ экраҥҥытын демонстрация арааттым дьиҥҥитин баалыста көрдөрөн эрэр. Төһө киһи олорор Мин бала дьиэ өрөмүөт объектар ремоннарын гар тохтоппун баҕарабын. Биһиэхэ дьиэ Саха Республика диэн наһаа үчүгэй сурун оҥоллоох биэс диэн проект үлэлии турар. Ол проект чэрчитинэн быйыл элбэх баай үп көрүллүбүтэ, анаан-минээн бу буорун оҥоллоон тэрийбит музейдарыгар диэтэ нэһилиэстибэ арыллар. Онон сибээстээн ити Хадаайы икки объект ремоннаммыта, Суоттуга эмиэ икки объект ремоннаммыта, уонна биһиги музейбыта бу выставочнай залбыт эмиэ ремоннанар, биир үчүгэй баатык бачча Ылаастык олорор диэхпин Ол дааннайы ыытар эбиккит Ол дааннайы ыытар эбиккит. Ол дааннайы ыытаары баҕаста. Быйыл нэһилиэк отчуттар тиэман дьоннон Хорошо. Ити проект наар муннан хаалан Онно булана, оны туох наада. Үгэскэ кубулуйбут син биир массовай мероприятие да хатаммаппыт, оны массовай мероприятие узуматы кэллэргин. Ол ол текстовойга баар. Оччокко баттар сүүсөттүөн киинэ оҥоһуотун иин диэбит даҕаны манна көстүбэт эбит. Ол наһаа улахан үлэ сүүсөттүөн киинэ оҥоһуотун. Ол бу апробация ити этилибитин барытын слайда керек. Именно слайда. Ити тугун ити текстовойун оҥорбутум оны театргит барыта киирдэ массовая эмекилербит ону все-таки бу слайдаҕа көстүөхтээх этэ Потому что то досуг биһиги биир эмэ сүрүн топпут. Помимо увековечивания, помимо этой нематериальной досуг биһиги эмиэ Ону туох эбит мааны били тастан киирбит харчы иҥҥэ баар кырыттар. Ону оны биһи улуустан киирбит харчы эмиэ көстүөн наада. Бюджеттан уонна биһи тэрилтэттэн. Биһи тэрилтэбититтэн. Атын улуустар эмиэ төһөнү куттара көстүөн наада. Проект үлэлииригэр төһө харчы буланар? Потому что обыватель кургааны биһи наар туохта кэлбэ харчы туттан олорор. Эйиэхэ тус эйиэхэ көтөрбүттэр да Орто хамнас диэн только отчуотка буоллаҕына орто хамнас. Орто хамнас диэн хайым асышкалаттан орто хамнас. Отут Станиславовна. Так, мен тем Ол ону те доктор ютубка да ити баада эпене саханы аре күннес юнна. Көрүнэринне ютубка бар ити видео не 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 Ол Мен ыйтабын да. Аноха диэри баалыста бэйэ коллегалар бу ыйытын. Мен ыйтабын да. Баалыста. Мен ыйытым диэн маннык. Бу билигин булан биһиэхэ ирдэбил дьонноттон араас тэрээһиннэргэ кыттарга граннар диэн бааллар дии. Онно бу Таатта улууһугар культура өттүгэр төһө үлэ барарый, ханнык куолар баалларый, холобура биһи грант биэрэр гыннахпытына, граны кистэри гыннахпытына киниэхэ көмөҕө обращайся гынар төһөлүү диэн боппуруостаах. Спасибо. Миэхэ улааны граннай пиэтинэстээх Лариса Егоровна Турнина диэн методистаахпыт. Былырыыҥҥы былырыын Граннары уруйан баран биир үтүө түмүктээх Ол булаҕына моҕол урааҕа тиийдүү 160 тыһыынча Коллегалар дорооболорун. Грант гранна кэлэр үп-харчыны Тоҕус. биһиги Тоҕус. кыттар буоллахпытына билигин саамай улахан граммыт грант президента Российской Федерации фонд инициатив фонд культурных инициатив диэн билигин буоллаҕына бу олунньу ыйтан заявката икки заявканы ылыыны иккис потога эмиэ хаҕаланаары турар онно эмиэ бэлэмнэниэххитин сөп. Биллэн турар, бу грант уруйар диэн сыалы кинигэ уруйар диэн идеяны эн бэйэҥ творческай айар идеяҕын руководитель быһыытынан үрдээн үчүгэйдик уруйуоххун наада уонна биллэн турар, бу граҥҥа үлэлиир хамаандан төрүт онно тэбис-тэҥэ суруллубут буолуохтаах. Тугун хаамай главное онно көрөллөрө оттон биллэн турар идеята уонна сметата. Сметата биһиттэн боростуойдук оҥоробут, ону да дьиҥинэн сметаны бухгалтеры кытта эбэтэр экономиһы кытта тэҥҥэ оҥорор быдан оттон көдьүүстээх буолар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги оҥорбут сметабыт холобура 200.00 араас суруллар дии. Онтон экономист эбэтэр бухгалтер барытын экспликациятын барытын бүтүннүүтэ ааҕан таһаарар буолан формуланан суоттуур буолан били хаппайкалаах ыйым буолар. Инньэ гынан правдоподобные сметы диэн ааттаах. Ол иһин былааны смета правдоподобнай буоларын туһугар ити суот-учуот специалистэрин кытта тэҥҥэ алтыһан үлэлиэххэ наада. Сөп, маны таһынан грант главы диэн баар Республика Саха-Якутия. Маны мин молодежи сүрүннээн ыытар, маны үрдээх элбэх эмиэ хайысхалардаах. Быйыл былырыыҥҥы Холобурдар эмиэ билигин туохтара таҕыста, түмүктэрэ таҕыста. Оннуттан үксэ көрөрбүт курдук дойду үрдүнэн билигин СВО темата үрдээх сытыытык турар. Ол иһин буоллаҕына бу патриотическай иитиигэ, патриотическай хамсааһыҥҥа сүрдээх улахан болҕомтону уурдулар. Онон күндү коллегалар, өскөтүн биһиги билигин проект үлүйэр буоллахпытына, ханнык эмэ граҥҥа үлүйэр буоллахпытына, бу патриотическай өйгө-санааҕа тирэҕириини төрүт маҥнайгы миэстэҕэ тутуохтаах. Тоойутаҕына ол курдук онно туһаламмыт үлэлэр болҕомторун сөпөр. Оннуттан граҥҥа уопсайынан билин фонд Потанина диэн баар дии музейдарга үрдээх элбэх туохтар кэлэллэр, конкурстар кэлэллэр. Маны таһынан чааһынай дьоннор эмиэ курдук эмиэ таһаарыахтарын сөп меценаттар онон билигин үрдээх элбэх көрөргүт курдук хааччах бөҕөтө баар үп-харчы хамсыырыгар ол иһин былаана олор бакаа тохтоон тураллар. Онтон былааны биһи республикабытыгар бэйэбит бу улахан финансовай тэрилтэлэр АЛРОСА да буоллун да улахан Алмаза да баар да буоллун бэйэлэрэ эмиэ үбүлээн үрдээх үчүгэй конкурстары ыыталлар. Ол курдук былырыын ахсынньы ыйга АЛРОСА норуот маастардарыгар анаан эмиэ бэйэтэ конкурс ыыппыта. Онно производственниктар диэҥҥэ бу производство народных художественных промыслов диэҥҥэ кинилэр поддержкаларын биэрбиттэрэ. Онно Камелек фирма главнай бирииһи ылбыта. Онон былааны көрөргүт курдук барыта үрдээх диэн темалаах. Итини дьэ ханныгы тугу кыайан оҥороргутун бэйэҕит талан ылыаххытын сөп. Онон тэттинги самое главное команданы тэриннии, докумуоннары бэлэмнээһин уонна бухгалтерскай цифралары Было. Иванович, отчетка. Тугу көппүт да доҕоттор, коллегалар. Когда хаалынсар? Гаврил Гаврильевич, эти титиһиилэр диэҥҥэ Ирина Васильевна Слепцова Корстоннара благороднай буолбута киирбэт Эрнестааҕы кытары Эрнест Александровичтаах Короче, буйдаах көһүнэ билэбит. Кэлэрээппит, онка даҕаны аныга сатыам үчүгэй дии. Ол Ил Түмэҥҥэ аны учис буолбута кинилэр Кими Алампа киһибит ылбытын, уонна Ол обязательно ол сурнаахпыт туох буолбутун, народнай буолбутун, хаана киллэриэхпит. Өссө өссө туох киирбэтэх курдугуй коллегалар? Мин буоллаҕына эмиэ киилээхпин эмиэ коллегия. Там эмиэ бары өбүлэһэрбит буолан Наһаа үчүгэй улахан объемнай отчет буолбут, үрдээх элбэх сыыпаралардаах. Онон биһиги бэйэбит үлэлиир буоламмыт ити сыыпаралары билэр буоламмыт биһиэхэ интэриэһинэй буоллар диэбэт да сыыпараларынан биһи үлэлиибит. Онтон буоллаҕына дьон норуот көрөрөр, конечно, масштабнай проекттар, онно масштабнай цифралар киириэхтэрин наада, ити барыта холобура бииргэ буолан. Холобура биһи досуговой тэстибикки Алиса Родионовна. Ити досуговой үлэ, библиотека эмиэ досуговой үлэ. Музыкальная школа эмиэ, детская библиотека эмиэ, музейдэр эмиэ. Ини даже биһи барытын лаппа холбуохпутун төһөпөскөтүн кинилэр онно баҕарар буоллахтарына бар, нэһилиэнньэҕэ уопсай досуговой үлэ бачча буолар. Ол иһигэр. Да, ол иһигэр бачча бачча. Народайын дьиэтэ бачча. Ага, да, конечно, ага. Ол ону бутаты, да. Онно буоллаҕына все-таки биһиги ресурс быһыытынан Таатта баайа буолан олоробут, туйгун норуота буолан олоробут, Ойуунускай этэринэн, этэринэн. Онон буоллаҕына биһиги бу ресурс быһыытынан, культурнай ресурс быһыытынан сэттэ хайысханы барытын үчүгэй баайдык тэҥҥэ тутуохпутун наада. Ол, ол курдук культурнай нэһилиэстибэ, архитектурнай нэһилиэстибэбит, музейдарбыт иһин барыта киирдэрбэт да, ити уһуйааччыларбыт, ити событийнай улахан мероприятиеларбыт, да, ити декоративно-прикладное искусствобыт, фольклорбут, ити бүүс бүтүннүүтэ барыта ресурс быһыытынан оннук улаханнык киэҥник биир схеманан таххара эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо. А так, конечно, билигин холобура бу коллегаларга мини кытта ырытарга итинник сыыппара элбэҕэ ордук. Тоҕо даҕаны сыыппараны мэлэ көстөр буоллаа дии. Ким хайдах үлэлиирэ да. Онтон нэһилиэнньэҕэ уже вот большими Биһиги улукку хотел не олорор дьону третитэ. Биһиги биһиги хотел не олорор дьону третитэ. Антон нэһилиэк баһылыгы бэрт оҥорор. Время бар. Ыйытыы бар да, маалыста коллега, коллегалар ыйытыы баар буолар. Эбэтэр кэнники толкуйдаатаххытына кэнники эмиэ группаҕа ойуоххутун группалаахтар. Дьэ доҕотторуттан ыйытыы кула курдук. Эмиэ аҕыйах тыла диэхтээхпит. Быйыл педагог уонна наставник сыла Россия билэр. Үлэ ыла саха эригэр уонна Таатта биллэр. Онон булаана ити бэкки ыаллаахта түнүгэр көрдүү параларынан. Улууска мунньах буолла. Наставник уонна үлэ ыалыгар. Онно булаана улууспут баалыга уонна Ил Дархаммыт үлэ ыалыгар планнары курдук туруораллар. Көрдүгүт дии Орох толоруллубатах ыппыралардаахпыт, ороҕо аһара баран турабыт. Былыргы ыһыалара куолар биһиги ыппыраларбытын куоһарыы диэн сахалыы Бу быйыл көтөрүүлэрбититтэн эһиги ыһыл баччаларга этэҥҥэ буоллаҕына кэпсэтиигэ эттэ. Толку таблицаларбыт лаппа куоһарыллан туруктаах. Диэн сыал-сорук турар. Ону эйиэхэҕэ салайааччыбыт быһыытынан барыгытыгар оннук ирдэбили туруорабын. Хас биирдии киһи Ил Дархан посланиетыгар үлэ сүдэнэн турар Айсен Сергеевич. Хас биирдии үлэһит, каждый работник должен работать, а не отрабатывать положенные часы. Ровно тогда. Холобур, Работать творчески. Холобур, ол түмүгэр биһиги былааннарбытын барытын толорору ааһан аһары барахтаахпыт. Культура эйгэтин мин тус бэйэм өйдүүрүм диэн бу улахан рамката буолуо человек. Киһи бара айар үлэлиэнэр Биһиги айас бурдук образовательнай программанан бурдук уруок үөрэхтээхпит онон бүтэр диэн буолар. Биһиэхэ кэм көҥүл баар. Төһө барар үлэлиэхпит Бары дьиэлээхпит, бары интернеттаахпыт, кини үлэлиир условия барыбытыгар баар. Ол аҥардас үлэлиир условия мөлтөх буолан байлаах буолбут буолуохтаах диэн. Холобур быһыытынан эттэххэ, Россия спордун маастардарын тройной прыжокка 25 метрэҕэ төҥүлү тумул диэки кыра дэриэбинэ тренера Тоқта Кимнән материалистическая база. Киһилээх диэн баар. Диэн. Ол иһин доҕоттор, биһиги культура үлэһиттэрэ, айар үлэһиттэрэ. Хас биирдии бэйэбит эйгэбитигэр, бэйэбит нэһилиэкпит, бэйэбит улууспут, республика Россия сайдыытыгар ис сүрэхпититтэн кыһаллар мээнэ туруйдаатахпытына өссө улахан кирбиилэргэ тиийиэхпит диэн көрүүлээхпит. Быйылгы сыл ирдэбилэчи курдук мунньахтар буолуохтара. Ити эпиппин баһаалыста, ити эпиппитин бэйэҕэ да сиргэ ырытын, билигин диэммин этилээхпин тоойута коллективнай мустан баран Баһаалыста ырытын, быйыл манна эмиэ билин арахсан бараммыт, телемостан бүтэн бараммыт, манна эмиэ ити темаҕа кэпсэтиэхпит. Төннүр кэпсэппиппит, баҕар баһаан коллегалар Көтүрбүтүн көрөн турар. Көрөн олорон эрэ удыынты биһиги эмиэ былааннарбытын толорботун ону билинэбит аҕайчы. Онтугубутун быйыл хайдах көннөрүнэбит диэн билигин аҕыйах мүнүүтэ эмиэ кэпсэтэн матарга. Диэн сүбэлиибин, өссө тыллыйтым. Бүгүн вопрос биир Кынчырбекка лаа үлэ оччотуй. Кимиэхэ ыйытыла кимиэхэ тиийэҕин? Дьэ ол куллаҕына Остоллоох коллегалар манан түмүктүөххэйин уонна быйылгы сылбыт ситиилээх буоллун, илэйэ кэллин.